Hong kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa'n hong hehpih ahih manin ah lau mahmahna kawmkal ah kivang dimtak a kikhawm thei ahih manin hun manpha hong pia Topa'n minthanna pahtawina nei tawntung ta hen. Halleluiah. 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 Tuni-in ah hun manpha hong pia Topa tung ka lungdam a, hih hun zang theih ding a tanpha hong pia pawlpi makaite tung ka lungdamna lian mahmah hi cih gen nuam ing. Tuni-in ah hih laitak thungen teng tawh tawlkhat sung bel ko kha thu na malep kei ve uh a, nuamsa lawmte bang ciau kei, pawlkhatte bang kihehpih huaisak kei a ci dan a maw, om kei e, nuam mahmah maw. Topa'n thupha hong pia. America gam sung ka paina tam mahmah ta in, tua sung a i pawlpi zong a nopci mahmah khat hi mawk in ah ka lungdam hi. I siapa zong muanhuai mawk hi maw taw. Ken ka muh cil a MP Pau Lun a sa kei, hoih kei mawk ai cia maw. Tum lian kei, a bak cing kei mawk in hoih mahmah mawk ai ve. Tua hi ciang a pau ta kei le hong et ziau zong pen numei pawlkhatte a dip na hup nong ni cih dan maw. Na sel lo a hi. Hi tutung mel a kimu tong kisang thei lungdam. Tuni-in ah Pasian kammal i gen nading tawh kisai in ah, an huan kawmkawm a ente, na sepsan kawmkawm a en buang en lo buang khat a om, online a omte, TV mai a tu khempeuh Topa Pasian in hih maih dungzui in bil sungah lut in ah lungsim teng lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kipulakna tawh kisai in ah zing ciangin ah lawmte dan le a uang tuang deuh khat i nei ding a, tuni tak pen bel gen le hoih dih ven cih bang deng khat tawh gen lo deuh se khawng khat ah pai ni. Ka le Pasian kammal simna nei ni. Lungdamna Matthai. Mahte mah ci mai ni. Lungdamna Matthai a lian 16, a neu 13 pan. Lungdamna Matthai a lian 16, a neu 13 pan kong sim ding maw. Kaisaria Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantungah om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi. Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zozo ngei lo ding hi. Vantung ki-ukna sung lut nading tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih hi ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah Khrih ahih lam tak kuama kiangah a gen loh nadingun a nungzuite kiangah khauhtakin thu a pia hi. Topa na kammal thupha hong piaksak ta hen. 22, a neu 41 pan hong sim ning. Tua bangin Farisai mite hong kikaikhop laitakin Jesu in amaute kiangah, note in Khrih kua hi a, kua suan hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in David suan hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciang Jesu in amaute kiangah, tua hileh bang hangin David mahmah in Kha Siangtho sawlna tawh, Topa in keima Topa tungah thu gen a, na galte na khe nuai-ah ka koih matengin ka taklamah na tu in ci hi, ci-in thu na gen a, Khrist pen ka Topa ci ahi hiam? Ute naute, tuni a kikup ding thu in ah Jesu lunghimawhna, Jesu i question, Jesu i dotna thu kikum nuam hi hang. I nuntakna sungah Jesu i lunghimawhna tampite lak panin i gen zawh lohna tampi tak om. I lamet bat lohna tampi tak om. Hih Pasian kammal tua i sim in ah pen Jesu in nungzuite le Farisai mite tung a dot thu kammal hi a, ahi zong tuni ei khangthak, eite khang hunah kei mahmah tungah Topa in mimal ah hong dong hi ci-a i lak ciat theih ding kisam hi. Nungzuite tungah dotna hi lele, Farisai mite tungah dotna hi lele, kei tawh kisai kei na cih leh, a na taka Topa in kisaisak tuan lo lel dingin nang a sum. Bang hang, i Pasian pen i up zahzah a lian hi mawk hi. Na up kei leh nang sem lo ding lel. Tua ahih manin ah a deih mite tung dom nam ta hen ci ahih manin, nang deih lo pipi na ompi tum pha kham na sungah hong lut gawp dingin hong piangthaksak ding hi lo hi. Ei choice teelna dungzui-a ei tungah nasem Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Jesu i dotna in mite na mah bangci muh. Kum 3 tang bang kithuahthuah in vak khawmkhawm, giak khawmkhawm, na lamdang tampi bawl, giak khawm, khawl khawm, paipaina, giahgiahna, tuttutna teng tawh nungzuite amau Kawlte pau dan le tentan a kahkauh hi ve. Sang sungah hih kei dak tum kei period bei kei nam hi loin kithuahpihna tawh Jesu i tung panah thusim thulang tampi na sim uh hi. Ahi zongin ah Jesu in lamdang a sak mahmah bang hi mawk hiam cih leh, mite in kei kuang cia le guai, na lamdang zong bawlbawl mu teh, a nek ding zong sik ing mu teh, na lian tampi tak ka bawl na mu uh a, tua hi leh nungzuite aw, midangte in kei bangci mu uh a le, amau lunghimawh tua hi. Pawlkhatte in kamsang Elijah hi ding, a kei khat peuhpeuh hi ding, Mosi hi ding, ci-a amau upmawh tek sansa tek gen ngeingai uh hi. Ahi zongin ah midangte in tua banga mu ahih leh, tua leh no e leh, kum hi tanta kithuah ahihna sung no kei banga mu, bang dana hong tuat, gilvah laivah na ling lel a kei hong zuizui maw? Ka bawlna lamdangte a mu nuam lelngel maw? Ahih kei kei bawlna lamdangte tungtawnin kei hong lehhek nuam a, kumpi le aana paite tungah thupuak nuam a no hong zuizui maw? No kei bang hi hong ci, kua hiam ka hihna na tel hun hiam ci dong mawk hi. Tuni-in ah i pa khang pana Pasian thu um, pu khang pana Pasian thu um, zuizui. Tua na zuihzuih, na biakbiak, Topa Jesu na cihcih, kua hi mawk hiam? Bang hi mawk hiam tua i zuihzuih cih i tel ngiat ding Topa in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen theih hi a, i nuntakna si le sa tawh theih ding deih hi hang. Jesu lunghimawh bang, ute naute, no laitan bangzah nei? Nang bangzah ciang pilna nei? Na company ah na naitha bangzah? Na inn mortgage bangci? Na beh na khanggui? Nampi maw, namneu maw? Koi a piang? Hau maw, zawng maw, pil maw, hai? Cihte Topa lunghimawh masak hi loin, amah nang bangci theih cih pen Jesu i lunghimawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in tua lunghimawh hi. I neih i lam zah hong kal hi kei. Na laitan zah zong hong dong nuam hi masa kei. Na melhoihna, na duangsuah, na tun na sanna, na tung a vai etlawmnate hong dong hi masa kei. Bang lunghimawh? Amah i theihna, i lungsim tawh amah bangci muh, amah bangci it cih pen Jesu lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in tua lunggulh hi. Thei nuam hi. Hih tantak kithuahthuah a, midangte bel tuangci mah ei, tuangci mah ei, man mah, nang e bang kei ang mu. Billy Graham in a Pasian thu um in gen, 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 gen. Billy in tua ci na sem. William Carey in tua ci na sem. Tuate i theihpih pen thupi mahmah napi in, en bangci Topa theih cih pen kitel zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi pawlkhat ten Pasian le midangte kizopna teng gen gen, ama gen ngei lo e. Tua ahih manin meeting sungah 1988 kum August kha ni 9 ni-in kei piangthak ing ci-in ken gen pah ka hi ve. I pianthakna zong tel dong leng ahi mial mual kei. Dawng buang dawng lo buang khat a om tampi tak om ding nei ve vua. Om taktak ding nei ve vua. Om nei ve vua. Khuavengte khat in ah, tu lai party kawng CEO ka sa i tihte sangin bel nautang tangpi tangta sungah mipil tampi tak om ahi ve. Om taktak ahi ve. Om ahi ve. Ki-om ahi ve. A tawpna mah tawh kikhum hi a uh se. Kinial om ahi ve, om taktak ahi ve. Ki-om ahi ve. Tua pa pen hausa, thai den tuh den ngah ngei lo. Tung lama mi uh ne ten chiahpiah den ciah amah lo tata chiahpiah. Tua ciang hausa langpang ahi ciang a, party kawng CEO ka sa tihte sangin bel nautang tangpi tangta sung mipil tampi tak om ahi ve. Om taktak ahi ve. Om ahi ve. Ki-om ahi ve. Amah khum lian se hi. Tua dan mah bangin ah Jesu pen Billy in tua ci up. Yong Ki Chu in tua ci up. Do Khup in tua ci up. Kamau in tua ci up cihte pen a thupi nihna hi a, a thupi taktak pen nang bangci up, nang Jesu bangci muh. Halleluiah. A tel kim in Topa'n thupha pia ta hen. Tua Jesu pahtawi khut beng ziahziah ni leh. Bang hang hiam cih leh a lian mahmah Jesu in ei lellelte theih ding ut hi vaw. Halleluiah. Mawk maw taw. Ei lellelte theih ding pen a lian mahmah Jesu ut. Pakta. Kawlzang khawng ulian teng pai takteh, a za lian ping pai takteh, ong en kha lian leh ulian pan ong theih tuak ci mi nuam kei e maw. A nungzui pawlkhatte, tha ulan zui pawlkhatte, ulian pan king theih tuak va ci mi lak a tua teng awm pho lawh zezen e. Kisak theihpih kei. A lian mahmah Jesu in ei bang lellelte i theihna, itna deih ngiat hi kei guai. Tua ahih manin ah Jesu in ah leitung vaite dong masa loin, i hauhna dong masa loin, i duangsuah le i beh, i nam, i phung, i pilna teng dong masa loin, inn bangzah nei bangci a gol cihte dong masa loin, ta bangzah nei cihte dong masa loin, no kei bang hang mu? Farisai ten tua ci mu, Sadusi ten tua ci mu, ahi a le no kei bangci hang mu? A ci a dot mawk takteh nungzuite kigaih uh hi ve. Lamdang sa. Dawn nop zezen mite in, hih tua pan tua ci mu ei. Farisai ten tua ci mu, tua dan Topa nang mu ve aw. Farisai ten nang tua ci mu ven. Tuiphum Johan hi hong ci zong om ei. Elijah hi hong ci zong om ei. Jeremiah ahi kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ngelngel ding hong ci ve uh aw. A dawn nop lua tua ciang. Tua hi leh no e le kei bang a mu, kua ka hi a kei no bangci mu a cih takteh nungzuite pen mitkhup lianin a dawng ngam ding om pak lo hi. A nai a ngai, a ngai penpen nungzui lakah a nautang penpen, a kum tawm penpen Johan. Jesu anggi a tu pahpah tinten pen nangawn dawng thei lo hi. Tua hi tak cianga a lungsim a lau baih mahmah, a khut a manlang mahmah. Jesu pen sakup a gum nuam. Peter hong dingin Peter in dawng mawk hi ve. Lau buang, ut buang khat a, a dawn leh tuak kha. Peter pen Jesu pen sakup a gum hi. A kimat takteh bang kiphasak teh namsau dok let, sat lian, a bil lengkhia ci lai. Jesu pen a sakup a gum hi mai. A hatna tawh gum. Topa, kei kom dai teng si den den lo ding. Na si na si ding, na kiak na kiak ding. A to ngiat. Tua dan man pawlpi sung tam hi. I pawlpi off day ni a kikhawm ngel khol lo ten siapa bang kigen se leh a na si ngap kei. Khuanawl khuanawl e maw. La kikhawm ngei mel lei khol lo. Company ama pawlpi kigen se bang la leh si ngap kei. Thawng nuam kei maw, khon khat om. Ang biakinn a tung ngei khol lo tuate zong maw. Tua dan om thei ding nei ve vua. Peter in Jesu pen sakup a gum mawk hi. Topa in sih ding hong gen zenzen lo ding, zenzen lai zang. Hong kizuizui a sih ding hong gen lo ding. Ci lian amah pen sakup a gum, a si vet lo ding. Singlamteh tung nong, nong hong tuak kei kei uh ding in. Tu ye kong a semsak nuam hi ci nei Peter vai. Khristian pawlpi pen lamdang sa kei ve. A kikhawmkhawm ma, a khami mahmah a, makai teng hawmthawh thapai la, Bei kei ei. Kikhawm ta kei le a om mun pan a pawlpi teh a sih gup. Tawm khat kigen le tangtel sih ta na bang kei. A nga huam thungen ding kisawl le thu nget sang la dawng a sa nuam zong a ci hon khat om. Tua bang dan leitung pen kiningcing mahmah gam na hi maw? Tua pen mun khempeuh i tawm zahzah om, i tam zahzah om lel maw? Khat ciat kinei sam ahi ve cih dan maw? Tua hi ciangah Peter in ah, Topa, nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi. A nungta Pasian Tapa Khrist na hi, ci-in a dawng hi. Tua ciang Jesu in ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hi lian. A pa min ta lo lian ei. Halleluiah. Halleluiah. Na minthang teh, na gualzo tak teh, na pa min khawng kilo in hong di e maw? I min siat ciang kilo in zakdah huai lua. India sang ka kah lai-in ah, pa aw, India sang ka kah leh ka late i sang naupang min siat khumna, nang min zong kihel va ci nawn kei ve ka pa maw? Ka late i min khumna i lelngel sam. Ka late i sang laibupi sungah Cin Do Piang, Father Kam Khan Pau kici hi ci nawn kei ve. Leitung laibu hi lai maw tua pen? Tua hi ciang laitakah Topa Jesu lungdam lo ahih manin ah Peter bek ci kei, Simon tapa, a pa min ta lo lian, Peter aw, tua nong gen thu Silas-a theihsak hi, kei Topa theihsak hi, ci. Tua Jesu nak lungdam lo hi, halleluiah. Halleluiah. Jesu pen a hihna tak thei kha, na hih khak leh amah nak nuam lua, na pa min nangawn tawh hong lo ding hi. Na beh na tang tawh hong lo ding hi Topa in, halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh theihna pen nam nih om a, nungakte in pasal nei leng pawhmaw naunawi tua ci piak ding cih khawng a thu a i theihte pen theihna hi mawk ahi ve. A nga ta nei khin, nupi khin, ta nei khin, naunawi piak ding dan khawng a sin takteh tentan kah ta kei leh aman a si le san thei e. Greek te in ah oida le gnosis ci uh na. Oida ci takteh knowing, theihna hi lel. Gnosis ci takteh theihna le sinna, tuahkhak phulkhak thu kigawm. Jesu pen oida ding hi lo va, si le sa mahmah nuntakna feeling mahmah nam gnosis ding. Si le sa tawh i lungsim ngaihsutna thei ngiat ding pen ama deihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua theihna namte tun kisam hi. Ei Pasian thugam in ah a thugam hi loin a takgam na hi zaw hi. A thu a gam, a taktak a gam ahi ding kisam. Jesu pen khuak le tawh theihna mah hi lo, na si le sa, na nuntakna, na hinkhua mahmah in na theih ding kisam. Halleluiah. Khuasik pawlkhatte, natna nei lo pawlkhat, nan a dam vetvet lo pawlkhatte pen khuagal a mual a mei a kai nak le mah khuasik lianlian e. Tua dan a Topa tawh kizop ding hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Topa zi ahi pen na feeling in na sense ten man kha lianlian ding e. Ei hong su ta le man kha se lo, khua pha ta le khawk lo, guah zu ta le khawk lo, kilamdanna om lo, pai miaumiau lel ci dan a om hi ve. Jesu theihna, Jesu i theihna pen gnosis ding, si le sa i nuntakna i pumpi mahmah in tel ding, phukha ding, tua pen Jesu i deih theihna hi. Tua khit takteh bang ci? Lai Siangtho in nungzui dangte gen nawn lo. Jesu mantak a pulak thei Peter tawh Jesu amaute tawh kikum khawm in ah pai a dangte kigen nawn lo. Tua hi ciangin ah Jesu in ah Peter, suangneu ci, suangneu cihna nang na Peter aw, suangpi cihna kei tungah ka pawlpi kilam ding a, hell khukten su zo lo ding hi. Lei-a na hente van a hen ding, lei-a na phelte van a kiphel ding hi ci-in lamdang takin nungzui 11te tungah a pulak vet loh vantung thusim Peter tungah kipia hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Aman Jesu thei ven. A nuntakna nei hi ven. Nungzui dang 11te kigen kha nawn lo. Ciah maw, tulai maw, ding maw, kitel nawn lo. Amau gelin lamton in ah tua thu kikumsuak uh hi. Bang hang? Jesu man thei hi. A nuntakna nei ngiat ahih manin ah, neihna tawh a mai feeling khempeuh le a kha pumpi in thei ahih manin tua tungah Jesu in ah thusim tampi gen pah hi. Tunin Jesu mantak na theih naknak leh kua man tungah kigen mengmeng lo, na bangkua thusim ding, Na mimal hinkhua thusim ding khempeuh Jesu in nang tung gen ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu muakin pahtawi ziahziah dei leh. Bang hang? Jesu in ei lelte theih ding hong lunggulh a, nang lellel kei lellelte pahtawi ding pen Jesu in angtang hi. Maizum nan tuat lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Peter in Jesu ahihna a tel takteh Jesu nang nop lo ahih manin a pa min tawh lo kha hel in, aw, Kam Khan Pau tapa Cin Do Piang aw, tua nong gen thu nang theih tawm hi kei, tunglam pan theihsakna hi. Tua ahih manin ka pawlpi tungah, keima suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell khuk in su zo lo ding hi. Nang lei-ah na hente van a kihen ding ci-in vantung lut nading tawhtang pen nungzui 11te tawh ahi lo, Peter tungah, a midawi lok, a khut a manlang, sakup a gum, Peter tungah Topan tua hamphatna vangliatna pau a pia hi. Jesu a theite le a thei lote kikal kilamdang ta. Tunin ei zong pawlpi khat a om khawm, 10 pia khawm, love gift pia khawm, biakinn khat a om, pulpit tung khat pan a luang kha thuphate i neknek hang, Jesu i theihna kilamdan leh i bawa i nuntakna pen tong le lam kikhai ding hi. Halleluiah. Tu tadin kibang lel hang e, inn sap tuak hi lel hang e, inn la tuak hi lel hang e, inn thak i lut zawh lo hang, inn i lut thak zo sam ve leh kici tei ding om ding nei ve ua. Ahi zongin tu ban kum 10 khit takteh Jesu a thei taktak le a nuntakpih taktakte nuntakna pen tong le lam kikhai ding hi. Leimaitang tung kilamdang lian ding hi. Na tate khang kilamdang ding hi. Na tute khang kilamdang lian ding hi. Halleluiah. Halleluiah. US tung tektek, Columbus khuapi a om tektek ci ken, Jesu na theihna a man le man loh dungzui in na tunpih mite tawh na nuntakna hong kilamdang lian ding hi. Bang hang? Jesu theihna in khang kilamdangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mantak a thei a nei a na nuntakpih leh na hinkhua mahmah Jesu na laitak naknak leh pen na nuntakna kilamdang hiaihiai ding hi. Kilamdang mahmah ding hi. Tua ahih manin nungzui dangte thu kigen nawn loin, Peter a dawi lok mahmah, a khut a manlang mahmah, Peter Topan zang ahih manin Pentecost ni takteh a aw sang khanin a kamkan thu a gen mawk ciang mi 3000 piang thak ziau hi. Bang hang? Topa thei ahih manin, theihna man tawh thei ahih manin Topan vantung tawhtang ama kammal hu sungah hong ziahziah in Jesu laisak mi tampi piangthak zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang zong Jesu mantak na theih nak leh na innkuan sung tawhtang kihong ziahziah ding hi. Na tate tawhtang kihong ziahziah ding hi. A bing khempeuh hong vang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Jesu thei hi ven. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah Jesu thei lo, theih ciang lellel tawh biakna pen kizemna puan banga sit lel a, kheng ziauziau lel a a om mite, Jesu nuntakna dongkhol a sa mi peuhmah a khuasuak khat zong om lo hi. Ei phuahtawm hi lo in, Herod the Great, a lian mahmah Herod, Herod lianpa in Jesu dongkholh sa hi. Naungek Jesu kum 2 pha nai lo ding ahih manin kum 2 nuaisiah khempeuh vatmaina tawh Jesu pen zan delh a that zo lo kha bek hi. Aman Jesu dongkholh sa hi. Dongkholh sa ahih manin a khan sung tawntungah hampha het loin a sih takteh hut in a gilzang teng na tum mangin si lel hi. Kumpipa sihna pen bangmah lo lel khat tawh si hi. Bang hang? Jesu langpan hi ven. Jesu dongkholh sa hi ven. Tunin i mimal nuntakna sungah, i bangkua nuntakna sungah Pasian la dongkholh sa in, thunget khawng dong kai lel le, Pasian nasem khat peuh dongkholh sa mai a i nehpih khak leh ei hampha lo ding hi hang. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Jesu dongkholh a sa mahmah Herod the Great nuntakna pen a bau ah a nih guangsohna pen bang? Hut pa in hut in a gilzang teng gai in bua si hi lel dih. Kumpi khat sih nading bel tak lo bang ei maw? Bangmah lo lel tawh a nuntakna mualkhum hi. Bang hang? Jesu dongkholh sa hi ven. Jesu deih lo hi ven man. Tua ahih manin Jesu nei ding nuntakna amah tawh kinahvuan i kalsuan naknak leh i lampite ei zawizawi a Topan honsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu na theih a, na neih a, na nuntakna na kalsuanpih nak leh na hinkhua hong nuam ding hi. God is good kici. Topa hoih kici. I'm not beautiful. Pasian hoih mahmah napi in leitung mitmuh tawh etlawm vet lo. Amah a mai khawng kitum bawk gawp a ngaihbanna khat zong a nei kei ci. Etlawm ziahziah khol lo. Ai amah hoih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a ute naute, Judah, nungzuite sung pan Judah Iskariot bangci, a nuntakna sungah sum duh luatna in luah khin ahih manin, a sip dang pan hencip ahih manin sum bekbek, sum bekbek ngaihsun in, a tawpna ah Jesu zuakin dangka 30 tawh kisik mahmah in koi a zuaknate kiang a va pai leh a zuaknate in nang na sum ngahna nong zuakna deih tuan keng ci-in a sumte a nolh sawm bang kingah lo hi. Mi siangtho zuakna vai sum pen sum siangtho lo ahih man na kideih tuan loin, cimawh lo mahmah, ka sum zatna lem lo, ka sum ngahna siangtho lo ahih man ci-in a cimawh tuangtun na in ah Jerusalem khuanawl ah lo leitang khat lei in ah, eka khat bang lei a, Akeldama, mi thahna lo ci-in tua leitang om hi. Tua ahih manin tu laitak in ah Jerusalem khawng a tourist a paite, lilai a paite in Jerusalem khuapi nawl ah leitang kolh kiukiau khat om in, singkung la po lo, lopa la po loin gamking dailam khat om a. Ahi hang Jerusalem kuam limlim Israel gam ah leitang tam man lo mahmah, manpha lo mahmah hi ta se leh hua kolh kiukiau a daidam a gam khingsuah leitang peuhmah pen kuaman deih lo ci. Bang hang? Judas Iskariot in Jesu a zuakna sum a ngah tawh a lo, a lei lo leitang ahih manin tuni dong kuaman a leitang dong deih gawh lo. A dangte tam man mahmah deih gawh lo. Iplah lo. Gamkhing hi mawk hi ci. Guai, ei sungah tun Peter bangzah om e guai. Mang nei, min nei khong i om na. Sia Kam Khua Thang nan de, na pa pi, na pu Peter maw ci dan a. David ci khong i om na. Peter leitung taih nga sung pan a om hei. Peter min nei khem bang ding vo cin sam leng bel dawk zeizei dei ve. Maw, sanggam RC te sung khong mah Peter khong tam e, Teresa ci khong tam e maw, Luka ci khong tam e ve. Ai ang a tuni dong Judas Iskariot min nei khat zom lo maw ka ve. A min mahmah min deih lo hi maw. Bang hang? Jesu nial hi ven. Jesu zuak hi ven. Mi siangtho min ding min Judas Iskariot a deih khat zom nai lo tu dong. Ang Jesu cih khong bel bawlung sui tam zezen maw. Mah lan banga sanggamte khat Pu Jacob a hi nong in. Zu nene sa bengbeng kikhawm ngei lo khat me. Ang Jacob in a min hoih ei cia min deih lele. Mi hoih lo tia nangawn a min hoih deih sa mai ve. Maw. Ai ang a tuni dong pen Peter bang nak tam mahmah. David khong tam mahmah. Ai ang a Judas Iskariot a deih khat zom lo. Min kipuak khat dong za lo hi ve. I theihna tawm ai kei le maw. A lo lei, a lei, a neih leitang nangawn nong kuman deih gawh lo. Bang hang? Ciamsiatna leitang hi ven. Jesu deih lo hi ven. Nial hi ven. Tuni na Jesu nial khatte, a thei kha lote peuhmah pen min kithuahpih ding deih lo ding. Bang hang? A mi pumpi om in hamsia tawh mu. Hih tawh kithuah leng ka kamsia ding. Na lo leitang nangawn zong min deih lo ding. Na dong mi hong hawh nuam mel lo ding. Bang hang? Ei pen hamsia ti limlim i ciam maw. Jesu dongkholh a sate peuhmah mi khuasuak ka zom lo hi. A telkim ning Topan thupha pia ta hen. Zan lamah luseite khat i dong gen pen ngihawm sawm ning. Jerusalem a paite peuhmah in pen ak lim khat om den kei ci piahta i sungah maw. Hih ak bang hang a hih ak om? Peter in Jesu a nialna phawk tawntung nading ak khat om den kei ci mawk a lim. Nak zak dah huai hian tua maw. Peter in Jesu a nialna a phawng ding ak a khuang. tua khuang lim pen tu dong Jerusalem ah biakinn ah om lai hi ci mawk. A pai khempeuh ten pau tuamtuam dih hang bang, tua hang tua ngai ve ci. Peter min kilo den kei. A bang a kilo, Jesu nialna thu kilo, a om den kei mawk. Tua pen kuan hua ding? A hua penpen ding pen vantung om Peter in hua pen dei ve. Et suk ciang Jerusalem ah ak den kei. A bang dan maw ci den, a man pai suk a thai mang nuam dei ve. Peter in dong khol mahmah. Peter i hoih laitak hi khol lo. Pasian a pahtawi laitak hi khol lo. Pentecost ni a Pasian thugen zuahzuah laitak hi khol lo. Jesu a nialna, ka thei ngei kei ci a nialna limtak a phawk, a lim a phawk dingin a khuang lim om den kei maw? Dong khol mahmah dan hi ve. Leitungah i nasep teng kimaisak hang a hama om den. Maw, i meima a dam hang a pawn om den e. Tua ahih manin Peter in dong khol mahmah. Tunin ko pastor-te, hih a worship makaite, a gen mawh lo Sia Paupite bang, Pidawta kuam khawng a minthan mahmah lai lim, mai khawng ah ci om leng a khawng sawi mawk leng zu thawl tawi khawng in a sai dia. A hua penpen, siapa in hua pen dei ve. Hi den kei, ci a om dei ve. Tua bang i nuntakna sungah i sep bangbang hoih lo teng kiciamteh ahih manin ah, Jesu a nial kha Peter, a nung a Topa in a zat mahmah hang, Jerusalem ah ak lim om lai teng Peter in Jesu a nialna thu kigen den ding maw? Tua kan sep kuaman thei kei lel in ci. Na cih kha hang a ciamteh gige khat om hi. Halleluiah. Topa in hong mu hi. Topa in thei hi. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah Jesu thei nei ngiat in ah dongkholhsak kei ni. Dongkholh a sa mi peuhmah khuasuak om lo hi. 2011 kum a American Idol a a khatna ngah kua hi ta? America te. 2011 kum a American Idol. Kum 10 kum 8 mi khat om hi maw, pasal. Tun nungin bel zi nei hi maw. Scotty hi maw. Tangval hoih mahmah. Mangkang khawngte Pasian um lo tampi om hang, a um vang lak eite phawk dih, eite bat dih vet lo. Nak na siat lua. Tua pa American Idol ah thu kidong in ah, tua le Scotty tun nang a khatna ngah ci leng, hih pan nang, i mante nang koi lai pai ding ci lian hi. Kei maw hih pan man lian leng tai vingveng ding, ka nu ka pa kiang ka lungdamna ko dingin, ka nu le pa i hong piak an ka ne ngiat ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Nak hoih lua hi. Ei khong gual zaw peuhmah leng, nang hih te hih pulpit pan pahtawina sum tawi ngah cing koi lai pai ding, bar sai pai pah ding, an sai pai pah ding, zo sai ci dih ven maw. Khangto semsem, lian semsem, i nu le pate an vuan khawngte tawta sa lo a, lim sa lo. Nu le pa hawm thawh pah malam maw. I gualzawhte i cia sawmna bang pa inn hi khol lo, a pa mah cihte pawl e, a pa lamah. Scotty in tua ci lo hi. A lungdamna mahmah a tut sawmna pen a pa kiang, a nu kiang, a nu le pa i huansa an mah ne nuam ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote i phawk ding deih hiam? Tua khit takte Scotty nang nite sungah the best day, kal khat sungah ni hoih na sak pen bang ni hia ci. Ngaihsunsun het lo. Ken Nipi ni mah hoih sa pen ning ci. Bang hang maw? Tua Nipi ni-in na sem lo, off. Ka off bek hi lo, Pasian bek thei. Tua ni pen kia ni na the best day of the week ci ve. Kal khat sungah ni hoih pen tua ni hi. Ka nasep loh man hi kei, Pasian ka biak theih man tua ni hoih ka sa pen hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei nopsak pen Nipi ni hi lo dingin hi sa maw. Kikhop ni lo ding, ut taka nuam ta la vak gawp ding ci ei ngaihsut ei ve. A man tua hi lo. Kikhop ni, Pasian ka biak theih ni pen kia dingin ah ni nuam pen hi ci ngiat hi uai. Tua pen American tangval no kum 10 kum 8 khat hi lel ve. Mangkangte a tamzaw a sukhang mimci tangci mang kei hen cin Pasian in a hawi vang lakte kua pat dih lo, leitung a lok zote hi ngiat uh hi. Naupang mahmah ta se leh. Tua khit takte bang ci? Aman a khut ah ia ban tau dan khat bulh in ah, tua tungah I am second ci kigelh in. Tua nang girlfriend khong nei ta na maw, na ban tungah lai na, na kei a nihna na ci maw ka kici hi ci. Ken nei peuhmah lo, kei ka nuntakna sung a nihna hi den ing. A khatna pen Topa Jesu hi ci. Halleluiah. Halleluiah, khut beng ziazia ni ei. Jesu pahtawi ni ei. Tua tangval no pa Scotty in ka nuntakna sungah a khatna Jesu hi den. Kei a nihna hi den ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu liansak mahmah hi tua pa. Tangval no. A pukhang pakhang pana mawtaw tawh, aircon-te tawh nuamtaka a khang ngingei khat hi. Ei kum 10 zong pha nai lo aircon tan maw. I mawtaw hek khawng zong kum 10 zong pha nai lo e maw. Eng Pasian in phawk lo nuam pian ta hi se maw. Sensan na lamah tuate. Scott i tua ci lo hi ute naute. Mihau ah suak dih mawk hi. Ahi zongin ah John F. Kennedy hun lai a minthang mahmah lasiam pen Marilyn Monroe khat om hi. Mel hoih mahmah. Limlang tawnpite mah a din takte amah le amah kienkai kei in ah meima pawn om vet lo. Hoih kisa lua. Kienkai kai kei. Ngaihsun aw, kei hoih mawk kei takte. Pasal khat bek tawh ka sih dong kiten ding bel ciming ci pah a lel hi tuan. Cim ngap. Pasal khat bek tawh kiten ding pen an khingsat suah den kei ding pen cim ngap ing ci lian. Pasal thum nei hi ei tua in. 1926 kuma suak in, 1926 kuma suak in, 1962 kum, kum 36 bek dama khansi hi tua nu. A mel hoih mahmah. John F. Kennedy i birthday khawng a zong la phasa hi. Lasak siam, tuate designer hi lai, tuate lemcing maw, teu sawng hi lai hi. Nam thum a kop numeinu in ah a mel hoih mahmah. Hauh pia hau hi mai. Lungdamna thu don lo ahih manin ihmu hakin, ihmu thei lo dei manin ah ihmut za nene in a sih takteh ihmut za overdose, valzat luatna tawh kiphong zo lo in a khan sungah ahi liailuai khat a si hi ziau hi. A minthang mahmah hi. Tua Hollywood menta telte uh sawng tampi takten, film star tampi takten a zat uh designer, nungakte kizemna a langkhat dawk lo cih khawng maw, a langkhat dawk cih khawng, puan kingal lang a kipeh cih khawng, hia kihual pak cih dang design tampi tak pen 1958 kim pawl a minthan laitaka Marilyn Monroe i thuan a tamzaw hi ci hi. Tu ni dong tul lo hi. Tua pan min behlap toto hi bek hi. Tun Michael Jackson te lamte khawng zong tun a siam tampi mang tuaten a pehtawi toto hi lelin a minthang cil pen amah. Tua dan mah bangin ah Marilyn Monroe zong puan khui dan, puan silh dan maw a tuamtuam. Puan tawm silh tawh, puan tam silh tawh, a design tuamtuam pen a mai thuan tampi tak om. Ko pawl tangval ma deuh taka Zogama jean pente palh zeza, zung liama kihuisuk maw. Jean pen neite one night jean hi zen ei, one night jean. A gei bang neh kineh ngam phalo ki en phapha ki eng lua e. Tuate na kawng ka sa beu bau pi kha zia. Cia bemte kha hi maw. A lu kil sak ni a khale khuai hi na. Lai maw. Sik bel bang zen na. Chau kai. Tuate tua thang to, tua khit takteh Michael Jackson ni dian na ya maw. Tua bang na na puan kihel toto. Ei a kum 50 zong cing nai lo na khempeuh kihel ziahziah. Marilyn Monroe a thuan a bawltawm design khempeuh pen a tamzaw Hollywood film star ten zang lai hi ci zen hi guai. A awn khit cianga a na khempeuh a kimu khin cih khawng maw, awm bak cih khawng. Mizo gam bang ten limzat mahmah. Tua hi ciang Mizo gamte pen amau na tai mahmah in Europe gama design khempeuh silh le ten fashion te amau kiangah a kal a tung zo lel hi. Amau lap mahmah lel hi. Tua dan a lasak siam, kineih siam, design na a siam mahmah Marilyn Monroe. A nuntakna sungah Jesu kisamsa lo ahih manin, za teptep, ihmut zate nene muam ahih manin, ihmu thei ngei lo a, a tamzat manin ah 1962 kumin pasal thumna tawh a kikhen khit a kum khat zong pha lo in si hi. Bang hang? Hau mahmah, minthang mahmah, White House innkangpi sungah hawh ziauziau thei. Ei khong hawh sawm leng kongpi masa pen pan ki-awm nuam pah dih ven. Security guard tampi a thuapthuap omna sungah amah hawh ziauziau thei. Ei dah len buk pai bangah mah pai ziau thei ve. A tangthu gelhten John F Kennedy tawh zong kisim ngaih ding hi cia ki-ummawh hi. Innkangpi khong nuamtaka a tualbual thei hi. Minthang mahmah. Pasal thum khen lel. A pasalte khen lo, ama khen. Lai mawk. Tua zaw kum khat khit-takteh ihmut za tam nek lua in a room sung a lupna khanah tuk leu lo a si. A kongkhak kitum kham lut inah zatui khong kibaw ziahziah. Kum 36 bek nungta hi tua nu. Pasal thum nei man hi. A hinkhua sungah Jesu dongkholhsa in Khristian biakna a limlim pen nehpik lelin lian kisa, hoih kisa i manin a yang a sung tawngah a lungsim tawngkha dangtak den, dangkeu den, a hawm om den a i manin tua munah zu le sa khamtheih a guan takteh a pumpi in lelin a vun a ci le sa hoihna khempeuh kinne tum mangin a min bek a kigen hi. Bang hang? Jesu dongkholhsa, Jesu nial, Jesu pen a thu a thei in a nuntakna a takgamah theihpih kha lo ahih manin a nuntakna pen khantom a si hi. Kum 36 hi. Marilyn Monroe mi melhoihpi hi. Tuninah leitung neihsaten na deih nak le ci al nek bang al deuhdeuh ding, al dangtak kam ngei lo ding. I neih zahzah lungkimna in damna hi. Nang bangzah nei cih sang, nang bangzah tawh lungkim cihna in na lungsim damsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Mawtaw nei cih thadah, ka gei a mi mawtaw a ngak thalawhte nangawn zong mawtaw a hun man a tun lo takte ei mu thei lo nong hi ve. Ama ahi nai lo. Mi mawtaw laisuaite a ngak thalawh zum gei mute nangawn mawtaw hun hong tun lo takte saimual khong lut pak lote a bang ci ei tam an ni zo lo zan nai ve. Ama hi nai lo lai maw? Ei a khong neih tak neihsa tam semsem, i lungsim i van kik semsem. Ta bang i ta khat i neih cia ka la sai. I tate i ngaihtan mai mahmah lo maw? Papi do tak pen bel i neh no pah nong i khit i khong mual tuang se i ve. Ta khat neih cil maw? Nih neih takte a dandan om. I neih kik ciang a nu tavuan hi pianpian ta. A neih kik lel ciang pen bel ei lo te hi te le vak sansan lel e. I na om cimhuai ci ta maw? Leitung tua hi zen ei guai, an siat loh dan maw? Tun khat bek nei khong te ak tui te pat dom e maw? Ang nih thum phak ciang zong kikiu ngam ta. Deih lo pian ahi lo khat liang khat om lai cih dan maw? Mawtaw zong khat nei leng phamawh. A nih neih ciang kikhen semsem tua. Tam sem le van kik semsem. Tua in Jesu mun ding teng luah khin ta. Sum le pai in luah khin ta. Inn bil lo bil bil a kici teng ziah hong bil suk mang khin ta. Hen ton gawp. Koi na khe phel tho nuam ing kici ta. Na sem kuan nuam lua. Bang a bil gik luai ven. Tuni kuan kei leng sum na lut lo di ven. Zen. Kithukual sak kankan maw sum hi pen kei. Tua mana bangbang neihsa leitung worldly things, leitung nate ong henna na nang zongin Jesu mun pia in. Jesu mun pia in dongkholhsak ken, na mangvang ding hi. Jesu mantak a thei Peter in nungzui 11te, 12 sungah tuni dong gen gen ngah hi. Peter thu gen lo peuhmah zong gupkhiatna bucing lo. A nialna a khuanna thu gen lo peuhmah zong gupkhiatna thu bucing lo hi lai hi guai. Pasian sung om takte i khil nangawn nang Topa a hoih ang zunsak hi, halleluiah. A gen khil kinei le na sang thei in khatvei a Tulsa citizenship pi ding nei le officer pan pau lo hong piak nading cia thu ngetsak nong kei ve. Pau lo sau mu pen pe mai ding ci khate. Tua mah Pasian pen lamban ta hi cia maw? Ka ngetsak uh le Pa Vung Pum i mote hin a zingte ko ngah pau ngei siang sil tam hong dong khol kei ci. I dawn lo, dawn theih mahmah ding teng dong cio na min bang na pa kua ci hong i tuak lel dan hi ve. Lawm, lawm mahmah. A piak nop cianga pau lo sa pe di lai ve. Tua khong kisam ei. Pasian hong it mahmah leh i pau khel nangawn maw, hong heh, hong khawngaih nong e maw, hong hehpih nong a paipai theihna. Pasian maipha. Peter in Jesu a it a mantak bang gen khai manin Topa nuam lua. Nungzui dangte tung a gen nop loh vantung tawhtang ama tung ap lian hi guai. Halleluiah. Nohmeng tawh lamkal a zakhang ziau hi. Halleluiah. Khen nun hun lai inah Tonzang ah hong paito inah BEd a kici a man khin khat BEd degree ngah khat Siamah Vungpi. Amah pen a nautang pian ahih cianga nang hi a veranda ah sang naupangte na ngak inla ko sangsia a lian lam pawl in siapa Khen Nun va dawnto nung ci paito. Taimute Khen Nunte dawnto. Tua le tua taimute paisuak mawk in sang a va pai tak cianga Siamah Vungpi bek na kilehleh kei hi. Nang hi a bang hi na cin kei ka lawmte amau lamah ulian dawn pai inah kei hi a naupangte kem a vak hi veng aw ci. Tua le nang bang na hi a ci kei BEd ka man ta ci. Veranda za khangsak ziau vo. Za khangsak veranda nohmeng tawh khang. A mai khat a lai tung hi se. Pasian maipha tua ci za guai tan ngahte hi pawng ei ve. Amah BEd sang thua na aw in pen na kawl aw in pen na za guai tan ngah mahmah ci. Tua ta pak ta in veranda za khang ziau ve. Peter zong lamkal a kihonate za khang hi vo. Halleluiah. Biakinn sung a om laitak tawh nei khol lo maw? Jerusalem kulhpi kim a vak laitak nei khol lo maw tawh? Lamkal kidotna min kei bang cia cia kihona kawmkawm teng tawh za khang ziau in. Pentecost ni takteh tua thu Topan taksuahsak in mi kihong ziahziah hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu mantak a na theih khak a na nuntakpih naknak leh na vengte dong kilamdang ding hi. Na unau a phazaza sung pan nang a bawk tuma Topan thupha pia ding hi. Halleluiah. Unau khawng na kibang lo mawk e guai. A thupha ngah lo ding teh hi teitei tum teitei mawk e unau sung maw? Unau sul khat a piang veve thupha ngah lo ding pen zong bil khan pah maw? En vo i kikoih sanggam cu en leng tua ci mawk ahi ve. A thupha ngah dingte pen suah a kipan zong soi nawng khol lo. An kam zong lim biahbiah lel, nek tel se lo. A tung a vai en lawm tak a khan ma kipok kim khang maw? Ong ong to ziaziat a tua ci lo dingte pen bel phul lakah an bang an khai kong mah bang san siusiau. Sam khawng kil phei khan gawp. Kha ve thu gen lang zong nih ve mit bang phek kei le tel nai lo lai ci haw lai maw? Tua na mi tampi om ei ve. Taisai in khon lot ba cite pawl na me dong. Tua ute naute nungzui 12te sungah a meidawi lok Peter pen Topa man theih kha ahih manin ah, hei Simon tapa Peter, Topa nak nuam lua, nak lungdam lua, a za khangsak lianin tuni ciang dong Peter lo tawh lungdamna thu kikum thei lo hi. Nang zong Jesu na tel mahmah leh na khangah, na innkuan ah, na khanggui ah nang lo tawh thu kisut lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu in bangci na thei hiam cih i genna tungtawnin a hawhna, ciahna, sungtumna, pusuahna, mawtaw sung nangawn ah hih kammalte in phong kik ngian ta hen. Kha khe mipi dingto in ah, aw lamdang ngei a cih khat maw? Hat lo mi ka hi zong cih praise worship te makaih na sa ziahziah in tua khit tak le ken banzak thupha piakna tawh i hunte hial bawl ni.